أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Foila cúruttún añár torfóttu salam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ó musolman ókkol, ó Ruáingga musolman ókkol, aziya onorá baiththár mazé buzí so, aziya duniyair musolman ókkole ki gorér, ar añára Ruáingga musolman ókkole ki gorír. Aziya duniyair musolman ókkol jihádolla toiyari, sirif Folostin ekkán musolman dec, ar uggúa musolman decóre agat gorón mani ar uggúa musolmanor duniyar mazé hoctho fon. Yíanolla bóli Folostinor fúañti, Folostinolla bóli zuddó goríbolla bóli aziya duniyair musolman ókkol ettefak óiyore zuddó goríbolla toiyar. Sádaron onorá Bangladecór musolmanor hálot só. Aziya furá Bangladec gorom óigiyoi Folostinor mazé zuddó goittó zaibolla. Sirif sorkaror torfóttun ezazottán saádde. Aziya 50,000 Bangladecór fous Folostinor mazé zaiyóre zuddó goríbolla toiyar. Afsus, añára Ruáingga musolman, añára Ruáingga musolmanor imanor jozba hoçé giyói? Añára zodi uggúa musolmanor maar feçottún óiye dé óite gile, añára zodi uggúa kolma foijjá musolman óiye dé óite gile, añárattún kiyólla imanor jozba nái? Aziya Arkanor zobinor mazé añárar Ruáingga musolman ókkolóre, añárar maa boinoré, añárar bái boin ókkolóre, añárar sugór muntu muntu kotol goijjé, añárar sugór muntu muntu jenosaid goijjé. Toóu kintu añárar Ruáingga musolman ókkolóttun imanor jozba hoó de yían hoçé giyói? Aziya añára ki jihádolla toiyar ói no faittám? Allah pake Kuran mazé lekí diyé, Kuran mazé formaiyé, zodi tuñí uggúa musolman óiye dé óite gile, tuáñr woton ar tuáñr musolman koumoré zodi honíkiye zalaiyé dé óite gile, kotol goijjé dé óite gile, tuáñr woton zodi hári loi félaiyé dé óite gile, tuáñttún jihád gorónnan fóros, nomás foron zendila fóros, jihád gorón endila fóros. Tuáñttúno jihád goríbolla, tuáñr bodola lobolla tuáñttú za foribó. Aziya añárar imanor jozba nái de yíanor harone aziya añára Ruáingga musolman ókkol aziya Bangladecór mazé, aziya ekkán dui aitта bañcór mazé, talfalor bañcór mazé, aziya añára 8 bosór foijjonto keéngorí boóite faijjí? Aziya 8 bosór foijjonto zodi añára wotonoré zodi ador muhábbot goittám, nizor maa boinor bodola, nizor hók nize wafes loibolla bóli toiyari goittám, aziya añárattún dui aitта talfalor bañcór mazé boóita no foittó. Aziya onorá sámottún zaiyóre añárar zendilla jenerecon ókkol uçér, ínoré ki juab diba? Onorá ítarar uzu zodi, onor zodi uggúa cóñço baccaré zodi one muhábbot goródde óite gile, one zodi ar zonor gailottún, ar zonor gulamittún zodi basaitó sódde óite gile, aziya onor daát dilor mazé imanor jozba, imanor jozba hoó de yían oboicco rakón sá. Aziya jihádolla toiyar ón sá. Acá gorí añí ki hoitó saidde, añár mor hotá buzí faijjó bóli. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.